Musek op Englesch gesongen, Lift Me, zu Lëtzebuerg produzéiert vun Alfalfa, sou nennen déi sech. Invité am Moiesmagazine ass de Jérôme Lulling. Mam Linguist hunn ech déi lescht Minutte scho mol bëssen iwwer déi aktuell Situatioun vun der Lëtzebuerger Sprooch geschwat. Jérôme, du bass gebuer zu Esch, an d'Schoul gaangen zu Esch, dunn zu Bieles. Eigentlech bass de richtege Minettsdapp, quasi esou wéi ech och. Gëtt et de Minettsdapp eigentlech nach hautdesdaags an eiser Welt, wou mer liewen, wou alles esou anenee vermëscht an an hin an hier rutscht? Kann een deen nach esou differenzéieren, wéi dat vläit fréier de Fall war? Ah, eng gutt Fro. Also d'Primärschoul war zu Bieles am Roudewee an dono de Meedescheslycée zu Esch. A wann ech Leit aus menger Generatioun nach treffen, Also mir soen ëmmer nach moi a goat a schwaarz a mä. Dat, dat ass de Minetter, déi typesch Minettersprooch. Voilà. Awer elo, wéi et mat deene jonke Generatiounen ass, do misst ee vläicht eng Etüd da maachen an de Spillschoule, Primärschoulen. Wisou hues du dech dann eigentlech a jonke Joren entscheet, Linguistik ze studéieren a firwat dann och däin Engagement fir d'Lëtzebuerger Sprooch? Eng ganz komesch Geschicht. Ech hat no der Première A classique e bëssen d'Flemm mat de Sproochen. Ech fannen, déi hunn do e bësse liicht iwwerdriwwen. An ech wollt näischt méi mat Sproochen du maachen. An ech hat e Joer Droit ugefaangen zu Montpellier. An do war ech awer nach méi entsat, wéi ech gesinn hu wat dat eréischt eppes ass. An ech wollt awer zu Montpellier bleiwen, mee et ass esou, Dir hutt fir déi éischt zwee Joer, den DEUC huet dat deemools geheescht, kritt Der dräi Joer Zäit. An ech hu jo dann ee Joer an de Sand gesat, well ech jo den Droit gemaach hat. An du hunn ech mer iwwerluet, lo muss de der eppes eraussichen, wou s du méi Chancen hues et ze packe wéi anerer. An do ass mer opgefall, hei, et kann een och Germanistik zu Montpellier studéieren. An du hunn ech mech do ageschriwwen an dat huet och immens gutt geklappt. Awer de Knackpunkt war eben, datt ech do den Här Schanen, François Schanen, gebierteger, gebiertege Lëtzebuerger vu Schengen, als Linguistiksproff hat an hien hat och schonn eng Thèse d'état iwwer den Énoncé verbal am Lëtzebuergeschen an de siwwenzeger Joren publizéiert an do war ech natierlech op der Linn fir da mam Lëtzebuergesche weiderzefueren. Fir d'Magisteraarbecht hunn ech e Sujet gebraucht, an hunn ech hie gefrot. Dat huet deemools, de Sujet huet geheescht Luxemburgisch heute, Bestandsaufnahme und Veranschaulichung an do hat ech de Jean-Michel Treinen och interviewt an dat war eng, eng, eng ganz flott Initiatioun an déi Matière, mä ech war ëmmer e bëssche skeptesch an, well du has deemools keng berufflech Perspektive wann s de dee Wee ageschloen hues mam, mam Lëtzebuergeschen. Mee wéi waren dann no denge Studien dann och deng éischt Experienzen, fir Leit dann fir eis Sprooch méi no ze bréngen? Du waars dann duerch deng Magisteraarbecht dann schonn do mat do dran an deem Déngens. Wéi ass et dunn u sech weidergaangen? Jo, ech hunn no der Magisteraarbecht nach e Mémoire de DEA gemaach an dunn eben d'Dokterthees iwwer déi lexikalesch Kreativitéit ugefaang. Dofir krut ech och eng Bourse formation recherche. An iwwer den Institut Grand-Ducal hunn ech de Joseph Reisdorfer kennegeléiert an hien huet Coursen op der Uni Tréier ugebueden, fir Lëtzebuergesch ze léieren an do huet e mech gefrot, ob ech him do net wéilt hëllefen. An dat waren dann och déi éischt Coursen, déi ech do gehalen hunn op der Uni Tréier. An deemools war grad dat Buch erauskomm, Lëtzebuergesch fir all Dag. Awer wat de Schüler gefeelt huet, dat waren esou Grammaires-Tabellen. Dat heescht, deemools hues de och scho misse ganz vill doheem preparéieren. Awer et war eng, eng flott éischt Zäit souzesoen, den éischte Kontakt. Mee op der Uni zu Tréier, war dat deemools déi Studenten, fir d'Sprooch ze léieren oder fir se ze studéieren? Dat war an enger éischter Phas haaptsächlech fir se emol ze léieren. Der hutt do esou Wantersemester, Summersemester ass dat do agedeelt an dat war eng Initiatioun. Dat war also elo kee kompletten Uniszyklus. Wéi ass dunn iwwert all deng laang Joeren deng berufflech Karriär weider verlaf? Wat mëss de hautdesdaags? Du war am Uni Lëtzebuerg mat derbäi, du gëss Coursen. Wat mëss de alles elo ganz genee? Jo, also meng berufflech Karriär ass elo éischter bescheide verlaf, well an enger éischter Phas goufe meng Kandidaturen all refuséiert. Dat war eng haart Zäit an ech hat och esouguer ee Momentchen dru geduet, fir nees zeréck a Frankräich ze goen. fir do mäi Gléck ze probéieren, eventuell en Capes ze maachen, dat ass hire Concours de recrutement fir Däitschproff ze ginn. An ech hunn dann nach um Microsoft-Projet matgeschafft, fir deen op Lëtzebuergesch ze iwwersetzen. An 2006 huet sech awer dunn alles fir mech geännert, well do gouf ech fest agestallt bei der Gemeng Lëtzebuerg, fir do Lëtzebuergeschcoursen ze halen an der Formation des adultes. An do war ech natierlech finanziell gerett, well dann krut ech en CDI an du krus deng Vakanz bezuelt, den dräizéngte Mount. An dat ass eppes, wat d'Leit dobausse vläicht net esou kennen, dass ganz vill Lëtzebuerg Enseignanten an enger immens prekärer Situatioun sinn, well ebe vill Gemenge mat Freelance-Chargéë schaffen an hinnen net en CDI ubidden, wéi dat eben de Fall ass bei der Stater Gemeng. Engem grousse Public ass däin Numm e Begrëff ginn mat Videoen, déi s du zesumme mat denger Tatta, der Astrid Lulling, gemaach hues. Wéi koum et dann eigentlech zu där Idee, fir ze probéieren, d'Lëtzebuerger Sprooch iwwer dee Moyen dann och ze kommunizéieren? YouTube gouf am Februar 2005 gestart. Mäin éischten Upload ass vum 20 Mee 2006. Do hat ech nach esou al TV-Reportagen iwwer de Luxdico eropgelueden, well ech wousst am Ufank net, wéi een selwer esou Clippe mécht. Déi éischt Versich, do hunn ech den Text einfach erausgeprint an an d'Kamera gehalen, well ech wousst net, wéi een d'Bild mat Text ka kombinéieren. An do war een User, de Luxpol, deen hat de 24 November 2006 eng éischt Videolektioun op YouTube gesat fir engleschsproocheg Schüler. A fir franséischsproocheg gouf et näischt. Dofir hunn ech dann am Januar 2008 meng éischt Lektioun op YouTube gesat. An Et sinn dono eng 34 Lektiounen am Ganzen entstan an déi goufe bis dato ronn 1.170.000 Mol gekuckt. Ech well awer direkt preziséieren, Bei YouTube kritt ee fir 100.000 Views 70 Dollar. Dat heescht, Dir gitt net räich domadder, absolut net, ausser Dir hutt wéi den Justin Bieber Clippen, déi e puer Milliarde Mol gekuckt ginn. Dat ass vill. Dat heescht, déi ginn nach ëmmer, hautdesdaags gëtt nach op déi Clippen zougegraff och? Jo, ganz genee, well et sinn éischtens déi eenzeg mat lëtzebuergeschem Ënnertitel, also lëtzebuergesch-franséischem Ënnertitel. Mee et sinn entretemps och eng ganz Rei aner YouTuber elo present an déi ginn och do gekuckt. Dat heescht, d'Konkurrenz kënnt an ech ginn och dovunner aus, datt 2019 och elo vläicht de Kulturministère an Educatiounsministère YouTube entdecken an dann méi professionell Clippen entstinn. Ongewollt hues du deemools mat deene Videoen dann och dem Lëtzebuerger Cabaret quasi Stoff geliwwert. Wéi hues de dat opgeholl, wann op der Bühn e bëssen de Witz iwwer dech an iwwer deng Tatta gemat gouf iwwer déi Videoen? Op där aner Säit, si mer jo éierlech, déi sinn awer Kult hautdesdaags. Jo, ech ginn och ëmmer nach drop ugeschwat, wann d'Leit mech erëmerkennen, well ech sinn entretemps jo vill méi al ginn. Jo, dat war virun allem de Cabaretnert, déi haten 2010 e Sketch gemaach, d'Monique Melsen an de Roll Gelhausen hunn d'Astrid a mech dono gemaach an den Text vum Sketch war vum Jhemp Hoscheit. Ech war se extra an den Trifolion op Iechternach kucken a wéi de Sketch ugefaang huet, do huet mäin Noper, deen ech net kannt hunn, deen huet säin Noper gefrot, Wien ass dat? Ech souz esou niewendrun, dat war alles esou surrealistesch, awer War op alle Fall immens impressionant. Du hues jo dann duerch de Cabaret dat nach en zousätzleche Bekanntheetsgrad kritt. Jo, ech hu dat och esou komesch fonnt. Ech sëtzen doheem ganz eleng mat menger Kamera a maache Clippen an da bemol de Cabaret, dat war jo ëmmer alles ausverkaf, sëtzen dann Honnerten, op Dausende Leit, déi dat dann kucken. Dat war schonn ganz impressionant, jo. Ech proposéieren eng weider kleng Paus an duerno interesséiert mech e bësse méi däin Online-Dictionnaire.